Besano school bona haya bo beriti bo parko guri ui tongkha bo tamo pai asik ler kha ningai ke angnai tongani bo anu nugia pai nai bo poketo bo tawi ti phayu bo wani wai thamno manja kha ko nai alka berini o jaga thang ma bro gobang ma tongo bo ani thano manja kha angbai so simia babu agi jirang simpan anu sato gobu kirai chino bulanu babu thana bagai ani ma ko sama mo jodong kunya ani babu agi simin am tim tong ga am tuk simia ma para thampuru abo sim change kha khai alka bari ko songe ano go thui tong ga ano mane nana bai thui di rohne ri ho onge mo bari tu no tu pai ta angna tawang na ani ma ba an babu ta semil lifana ni to phano ani babu so am ha character tong ga sab ki ni je babu hana sa hamya khela mo so ni je bu ma rong na agin siman ma ha ki sa do jage ha yung ang mo mai problem ta khela ni mo so ta ja je babu mi media o samani o mo jun ta dal mang se o kong please ke believe ta khai be je jabo je tam ma ko sa tam na mo su ko bo inge am Ngay nana nini khok tikhe kono sata je tongje no sajok songrok or borok bihik bosai wala lai tabuk chalai jak ko bihik bosai noko janjan noko tolai mane kai kharamani kai to tabun sajok to sai kana rika ngko no jamari kubun buri noko tuiton phai ka nei nin tam satai tong ang te bongno nukhung khasa khairilia ang je jaga bongno ano se je jaga bukra jungo se ano yam sungrok riwi bui bono tuna hin thama se ano bui ya koi roh dang boloi te nukhung kharisi nang bono sum sakachina ta toni liya je ang bono je bono ang manoi khunoi jo tono naithogya ano mani roh ro hunoi henoi kutuk layu hun khana boi bong nang nukhung khungchang ne manoi jo tono sampuno roh baikha sopungui dikha nok sopungui dikha abise angko rangchang ni chen khonto ang tagri boi ani busa ani busuk songrong no yang ni busuk songrong no khogoi ani busa yang parani bororong no khonto ang khogan busa busuk songno khogoi ang bono rangchang ni chen 32,000 boi ang bono tagri ro hamase an busa mari ang busa jungno tuna hin thangpurwa rangchang ni chen totarani sasoi naragi khika ang bono buti khai rohoka rangchang ni chen no kebo saimiya ani noggo bosorong masa musuk phalo mangni phalo wak diwo wa koto phalo ang amte khai nang aji wi ang bono rangchang chen tagi rohoro mane khuni chupungui rohoka jotono pura khai ang abono khai ang bono te nukhung khari dia ngke obo haike nukhung khaya sagaklai silai sine ati ja tagi khisina ang bono tonna musung buri situ phai ang buti khai bono te toni sina ba toni dia ang te bono sunu sakal bisina ja ati jana ngay nana te kunde sana tongkho te mungsa kok sama mungthini bokha wangsu ki tongta tam ko aboi ko rangchang ni chen bono tagri mane sabono tagri mani ani busungno sano hone ang bono tagri rohor ni mane ani bosa jung kha kan to habuma aga ya bono saso oi narki ka samol ani bosa mare aga abase busi khai sate pong samol ni buma abase mani ni khai chamai jakta na ani khai chamai jakta abase sate pong ang si tagri di brabo luna hare hini bono sate pong bol kicha to lasia de no bo yak bai thama tagri ma hai ma to bo kicha pa no ba ha bo lasia saraka ga tagri ri ma khai nang siriu na siriwo busuk nangmun sakamo 32,000 rang bai rangsang chen ni nusuk no nang tagri di khata dabono aing ni chamai jakai bosi tagri ri hun ko sibo amti hini sa pum bunya yang kha ang si tagri ro horiwo ga te kun sate gri na he te kuno salia asung ani ko da kon